matou loto. Fesoasoani mai ia atagia ia i matou lou paia ma lou mamalu ma lou silisili ese. Manatua foi si o matou atunuu i lenei aso. Le Atua, ia i ai lou alofa tunoa, ia i ai pea lou faapalepale, ia i ai ou manuia i luga i si o matou atunuu. Pei lava ona aoaoina i matou e lau Afioga Paia, e i ai lava e e faapea ona ifo ma tapuai ma alalaga i lou Suafa. Ia avea ia siufofoga ma leo ma sui o le matou atunuu le Atua i luma o lau afio, ina ia i ai pea lou aao puipui ma lou aao leoleo, tausi ai ina ia saogalemu pea le savaliga a Samoa i lenei vaitau. Matou faalogologo i lau Afioga Paia, o lau lava afio e faamatala lau upu e ala i le galuega a lou Agaga, ina ia malamalama ma luitauina ai finagalo ma o matou loto, ina ia matou faia e tusa ma lou finagalo. I lou Suafa Iesu. Amene. So lau tusi i le Kenese lona mataupu e 4. 4 Kenese, faitauina le fuaiupu e 3, faagata le fuaiupu e 7. Ua oo ina atoa o aso ona avatu ai lea e Kaina o le fua o le fanua o le taulaga ia Ieova. A o Apelu, ua ia avatu foi uluai tama a lona lafu, o e pipeti ai lava. Ua silasila mai Ieova ia Apelu atoa ma lana taulaga, ae peitai o Kaino ma lana taulaga ua ia le silafia, silasila i ai. Ona ita tele ai lea o Kaino, ua faaūū lava ona mata. Ona fetalai atu lea o Ieova ia Kaino, Se a le mea ua e ita ai? Se a foi ua faaūū ai ou mata? Pe afai e te amio lelei, e te le maua ea le fiafia? Ae afai e te le amio lelei, o lo o taoto i le faitotoa le agasala, e ua'i atu lona manao ia te oe, e te pule foi oe ia te ia. And in the process of time it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offering. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and his countenance fell. So the Lord said to Cain, Why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, you will not be accepted. Will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Amen. Tatou i ai pea i luga o le tatou mataupu faasolo o le faatusa o le Atua, po o le faatusa o le Atua ia te oe, po o le identity. O le Aso Sa la lea talu ai sa tatou talanoa i le mataupu o le sa faaulutalaina, but Aua o le Aso Sa muamua sa tatou faafofoga ma faalogologo ma talanoa i le matautia o le leaga ma le agasala na oo i tagata ola i lena vaitau. Ma faapea mai ai le tala a le Tusi Paia, na matua tiga le Atua ma salamo ai ana iloa e le faia le tagata. Tusa o upu na o laina na sa faapea ona atagia ai le matautia ma le ogaoga o le mea ua oo i ai le tagata ola na faia e le Atua. I le leaga ma le agasala, e le o le faamoemoe lea. E le o le miti lea na faia ai e le Atua le tagata ola. Ae peitai, na filifili le tagata ola e faalogo i le mea sese pe faalogo i le tiapolo. O i ina la lea sa tatou talanoa ai ma tatou oo mai loa i le Aso Sa talu ai. But, ae ui lava i le tiga, e ui i le leaga, e ui i le mataga ma le ogaoga o le agasala, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, but Noah found grace in the eyes of God. Ae peitai, na alofagia, o le a le faa-Samoa lea e i ai? O le vave na galo. Mataupu na e ono. A o Noa ua alofagia o ia e Ieova. Ia, mea lena e taua ia o le faitau o le tusi ma e tatalo ina ia malamalama atili lou finagalo leaga e fai na, e puupuu nai upu faa-Samoa, ia e tau le manino foi. A o Noa ua alofagia o ia e Ieova. Ae o le faamatalaga i le faapalagi faapea, but Noah found grace in the eyes of the Lord. A o Noa, ua na mauaina le alofa tunoa o le Atua soifua. Amene. Le alofa tunoa. Sa tatou talanoa ai la le Aso Sa talu ai i le matautia o le faapalepale o le Atua, le matautia o le alofa tulituliloa o le Atua. Sa ou faamatalaina ai le 968 tausaga faatoa tupu le lolo. A faitau le Tusi Paia, na folafola ma tiga le Atua, ona fanau ai lea o le tama igoa Metusela. O le uiga o le igoa o le tama lea, faatoa tupu pe a oti. Amene. It will happen when he dies. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia e 968 tausaga o le tama lea. O le umi lena o le faapalepale o le Atua i le lalolagi agasala ma le lalolagi leaga. Amene. E le o se aoaoga matautia ea lea mo oe ma au ma tatou uma i le aso lenei. Aua tatou te fua, tatou te fiu i fua le mea e tau o le alofa tunoa, e le mafai ona e fuaina. Amene. Amene. E te fiu i fua le umi ma le loloto ma le lautele o le mea e tau o le alofa tunoa. Ae aoga le tala lena e mafai ona fesoasoani ia i tatou i le matautia o le alofa o tunoa o le Atua soifua. E aoga tupulaga pe a fua i tausaga ia e te soifua ai. Haleluia. So, o le lauga la lena a le Aso Sa talu ai, sa faamamafaina ai le matautia o le upu lea o le grace po o le alofa tunoa. A o nei, o lea o le a sosoo malie mai pea le tatou tala mai ia Atamu ma Eva, oo mai le la fanau o Kaino ma Apelu, ona e i ai ni mataupu taua o lo o i totonu i ina e ao ona e silafia ma ou iloa ma faaauau ai pea le tatou mataupu. Amene. Haleluia. Lea ua tatou manino, lea ua tatou iloa, na faia e le Atua Atamu ma Eva e leai se agasala. Amene. Leai se agasala. La te le iloa foi le mea e tau o le agasala. They have no knowledge of what sin is. Ona fai lea o le Atua i ai, pule mea uma, o au e pule, o au na faia oulua, o mea uma ia ua avatu ia te oulua. Taoloto, ola fiafia ma aai ma inu. Ae tasi le laau aua te lua aai ai. O le laau lea e iloa ai le lelei ma le leaga. Amene. Amene. Ia lea ua tatou pepese ai i le tala lea. Faaosoosoina Eva e le gata, o le gata o le tiapolo. Amene. E i ai la le mea e tatau ona e matau lelei i i. E le i faia e le Atua le leaga. Amene. E le i faia e le Atua le leaga. Le mea lena e le mafai, le mafai ona e tuuaia ai le Atua i le leaga. O fea le leaga? Mai o le agelu na pau na tuli ese mai le malo, mai le nofoalii o le Atua. Amene. Na avea ai lea o ia ma gata, po o le manu vae, po o le manu solo manu vae fa. Amene. O ia la lea na sau na musumusu, ma musumusu i le loomatua, ia ma gauai ai le loto o le loomatua o Eva. Amene. O le tala la lena lea e lausilafia i le lalolagi lea tatou te iloa uma. A o mataupu mai totonu i i, e ao ona e silafia ma ou iloa. E fanau mai la Kaino ma Apelu, e fanau mai le auso lea, ua i ai le iloa o le lelei ma le leaga. Amene. So when Cain and Abel came into the world, they were already had the ability to know what evil, what good and evil is. Ua lailoa le lelei ma le leaga. Amene. Amata la le mataupu lea, manaia o upu, upu na i ai, lea na amata ai le tatou faitauga tusi nei. In the process of time. O lona uiga, i le faagasologa o le soifua ma le olaga o laua ia, sa faitaulaga ai laua. Faitaulaga lea o Enoka e tusa ma lona tofi o le fanua, ae faitaulaga ia Apelu e tusa ma lona tofi o le failafumanu. Ona ave lea e foi e Kaino o lana taulaga, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e le i talia lelei e le Atua. O le taulaga sa talia e le Atua o Apelu. O i la, tele ia o fesili eseese a le lalolagi, a le aupopoto, a tagata eseese. Aisea na le fiafia ai le Atua i le taulaga a Kaino? Amene. I le aotelega o manatu o le aupopoto po o le mataupu silisili o le Afioga a le Atua, ona e matutua tama ia ua malamalama i le taulaga e fiafia i ai le Atua. Masalo sa aoaoina i laua ina ua alofagia e le Atua ma ufiufi Atamu ma Eva i pau o manu. Amene. Ina ua pauu ona le usitai, ona faamasaaina lea o le toto o manu e osi ai le taulaga mo ala agasala. O le taulaga e talia e le Atua, o le mea e tau o le sacrificial offering. O le mea lea sa tatou faia ananei is a sacrificial offering. O le faamanatuina o le taulaga na ofoina e le Atua mo tatou. The blood was shed. Faamaligiina le toto, aisea? O le ola o lo o i totonu o le toto. O le taulaga e matagofie e pei ona sii foi e taki nei ia le mataupu na e 60 o le Isaia. O le taulaga, fai mai o le taulaga e liliu ai le Atua, O le loto momomo ma le nuti momoia. It hurts. It costs. A leai se tau o lau taulaga, it's a good offering. But it's not a godly offering. O le taulaga a Kaino o se taulaga lelei, fua o le laau, ae le o le finagalo lena o le Atua. Amene. E i ai le eseesega o le offering lelei ma le offering e tusa ma le finagalo o le Atua. Mea na e faitaulaga i le Atua, ia e iloa na musuia lou loto ma lou agaga e le agaga o le Atua. Amene. Eseesega la lena o taulaga ia e lua. A o le mataupu muamua, point muamua e taua, when they were born, ina ua fananau mai, na fananau mai ma le ability lea, po o le mafai lea, ona la iloa atu le lelei ma le leaga. O lea la la te filifili ai, ua ia i laua le loto fuatia ifo, e filifili ai i le lelei ma le leaga. Ua la iloa le mea tau o le lelei ma le mea tau o le leaga. You know, when I, o tago le tusi i lalo se tamai mea lea i lau notebook. I wonder, imagine, pe ana faapea e sao le filifiliga. O le a mea galue ia Eva ae le alu ia Atamu. Ah, masalo a galu ia Atamu e sao lelei le tali a Atamu. Ah, ae le iloa pe sili atu na leaga le tali a Atamu. O fea se tamaloa faavalevalea o la e tutua la e, ah. E, ua tele tatou tala faapea, we are now imagining, imagine. Lea ua tatou malamalama le matautia o fuafuaga a le Atua mo le tagata. Imagine pe ana sao le la filifiliga. Man, we will never have the ability to see evil. Ah, e okay, loa e me pe disputable lau tala na, but that's okay. That's no problem with that because now ua tele la tatou tala ona e le i tupu. But pe a tuai foi le pe ana tupu. Ae tatou talanoa i le mea ua tupu. Ah, o le mea la lea ua tupu, ua fananau mai le toalua lea, ua omai ma le mea lea e tau o le free will choice, e filifili ai le lelei ma le leaga. Lea la ua e fanau mai ma oe, lea foi ua e sau ma le filifiliga lea, e te filifili ai le lelei ma le leaga. Amene. It's an unending battle. O le taua lea e le uma i aso uma, i po uma, i minute uma. Amene. Aso uma o le soifuaga. And that's what I want you to capture today. Aua ne i e faatalale. Amene. Ona o le taua lea e oo lava lau tino i le palapala, e le o uma le tauina o le taua lea. Amene. So, o le mea matautia i i, fai mai ina ua, fai mai le, ina ua talia le taulaga a Apelu ae le talia le taulaga a Kaino, ona faaūū ai lea o Kaino. Guess what, po o le mea muamua e faia pe a le talia lau manatu? E te faaūū. Ah. Aea? Pe ke sau i le lotu ae alu atu le lauga lea e tusa ma lou loto, oka le au faaūū. Our countenance fell when what you think is not accepted. Ah. Aea? Le mea lena e tatau ona e malamalama i le matautia, i le matautia o le mea lea ua tuu e le Atua ia te oe, lau le loto fuatia ifo e te filifili ai. Your choice determines life and death. O lau filifiliga lelei ma le leaga e determine ai le oti ma le ola. E determine ai le manuia ma le malaia. Amene. I lau filifiliga lea ua aumai. Fai mai o le filifili lea Kaino, o le a le mea na tupu? Faauu, fai atu le Atua, o le a le mea ua e faauu, ana e faia le mea lelei, Faapea e leaga, e leaga se taui o se isi na te faia se mea lelei. Amene. Ae ona ua sese lau mea e fai, le agasala la e saofai mai i le faitotoa, e te savali atu ae opo oe i le agasala. Aisea? Because sin leads to another sin. Amene. Powerful. I don't know about you. Le matautia le mea lea. How many thousands of years that had happened. Ua leva ma tausaga na tupu a le fresh i le taimi nei. Ma le tala a Solomona, o ala uma o le tagata e tonu ia i lona lava manatu. A o Ieova, na te fuatia loto. Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord weighs the hearts. Mea na e na e na pau lau countenance, mea na e na e faalii, mea na e na e teva, mea na e na e faauu. Aisea? Ua le tutusa lou loto ma le mea lea e fai atu. O lou lava manatu e te poto, o lou lava manatu e sao oe, o lou lava manatu e maualuga ou lagona. Amene. Pau loa ma lou foliga e faauu, aisea? Ua le talia le matautia o lou poto. Amene. Mai le tala a le Atua, Kaino, o le mea leaga, la le faatalitali mai le agasala i le faitotoa. Aua o lea ua iloa e le agasala o mea leaga. Amene. O le agasala o mea leaga. O le naunautaiga o le agasala o oe. O lea la ua e faia le agasala muamua, now ua iloa le agasala, faigofie ia o oe. Ae fai mai lea o le tala a le Atua, ae mafai ona e pulea. You can choose over it. Ah. Aia? Na i ai ngā. Even though e gaugau le agasala la le lou loto, ae mafai ona e manumalo ai. Aisea? Choose good. You can rule over it. O lona uiga e rule, choose good. Hallelujah. Unfortunately, e le o le gagana tupu. Sau Kaino alu talanoa ma Apelu ua kiga tele lona loto ua le mafai ona pulea le ita. A, aapa atu loa fasioti si ona uso. Amene. Le tio fai mai le tala a Isaia. O lo o fetalai mai Ieova, oi talofa i le talofa i le fanau fouvale. Mai le faapalagi. Woe to the rebellious children, says the Lord, who take counsel but not of me, and who devise plans but not of my spirit, that they may add sin to sin. E le oo loa lou mafaufau i le faafeagai o le agasala, e le oo loa lou mafaufau i le lelei. O le mea lena e tupu. E faaopoopo le isi agasala i luga o le isi agasala. Amene. Ae manaia le tala a le Atua, but you can rule over it. It's amazing, ah? You can rule over it. Lea la ua fasioti nei isi tama o Apelu, ae fai atu i ai, ae fai mai a, o au o se isi, na e tofia au e avea ma leoleo i lou uso. Am I your, my brother's keeper? E vai faafia poto o le tagata. Ae faapea, faapea uma uiga o tatou. E fesiligia loa se mea sese, e pio i le isi mea sese. Ah, se a, se a ona e faamasino atu se isi mai yes o au. Ah, e ke faamasino atu loa sio i i, e toe o atu le sio a toe pio i i, e toe pio atu i i, e toe sio i i. Ah? Ia o le mea lena lea e taumafai ai mitigation cases, department foi o le Malo se i tau find out po o le a le faafitauli lea e tupu. Aua o le tele o le sisio ma le piopio, amene. Toe afe fai atu se fesili sao loa se tali. Especially ke iloa la ke guilty. Ah, aea. We're talking about Cain and Abel, but man, aren't we all Cain and Abel? Fai mai la le tala ua fasioti nei Apelu, tagi mai le koko o Apelu. Moku ma le laina o filifiliga lelei. Aea. Faasala e le Atua o le a tuli oe ke faasevaseva loaina se matautia o nei mea. O le a avea oe ma tagata e faasevaseva loaina le lalolagi lenei. Ae fai mai le kalakaiga o le Atua ua too much, oka se faasalaga le Atua. Mai le Atua, okay. O le a sa faasevaseva loaina lou olaga, ae faasalaina le tagata e fasioti ia te oe. Last week, the forbearance, the mercy, the grace. Amen. E le uma. You can't measure le matautia o le alofa kulikuliloa o le Atua. Hallelujah. Hallelujah. You know, ua fai nei le study nei ma ou faitau. Now I understand why na create e le Atua Seoli. E le i create ina mo le tagata. Na create mo le na faaseseina le tagata. You know, as I was reading this, I thought, but now I understand. Aua foi e leai se mea leaga i le Atua, e le faia e le Atua se mea leaga. Amene. But o le consequence po o le penalty lea o le tiapolo. E faitau pea, now I understand. Kiga, i le kiga o le Atua. Aua o le tagata e pele ia te ia o le mea na faia i ona aao. A lea ua faaseseina ona o le tiapolo. Amene. So o Seoli le i faia mo le tagata na fai mo le tiapolo. You get it? You get that? So pei o se inspiration na mai as I'm reading the scriptures. Ah, o faitau le afioga a le Atua pea, wow, this is amazing. Now I understand. Lea ua ou malamalama le mea na ala ai na fai Seoli. E le i faia Seoli mo tagata, na fai Seoli mo tiapolo. Ae a oo na uma lou soifua ma tuuina atu lou ola e pule ai le tiapolo, e o faatasi uma i le mea lea. Amen. Faasala la ia, ia Kaino, ua talofa foi i ai. Ah, ia e sili ai le alofa o le Atua. A o le Atua, o le Atua e le mafai ona mavae lona lelei ma lona silisili ese. Lea ua motu ua oti Apelu, lea ua motu le laina e sau ai le filifiliga sao ma le filifiliga lelei. Fai mai ona toe fanau lea o Eva. E ese le manaia o le faaupuga a le Tusi Paia i le tulaga lena. I le fuaiupu lena e 25 o le mataupu e 4. Ua toe iloa e Atamu lana ava ua fanau foi e ia lana tama tane, ma ua faaigoa ia te ia o Setu. Auā na faapea ia, ua tofia mai e le Atua ia te au le tasi tama o le sui o Apelu, o le na fasiotia e Kaino. Ua fanaua foi e Setu lona atalii, ua faaigoa foi ia te ia o Enosa, o ona po ia na amata ai ona valaau tagata i le suafa o Ieova. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Roma, o e valaau i le suafa o Ieova, e faaolaina i latou. Roma e 10 fuaiupu e 13. Amene. Those who call upon the Lord shall be saved. A lea na amata i o i fea? I le amataga o le olaga. Amene. So, e faiga le matautia ma le silisili ese o le alofa tunoa o le Atua. And Adam knew his wife again, and she bore a son and named him Seth. For God has appointed another seed for me instead of Abel, whom Cain killed. And as for Seth, to him also a son was born, and he named him Enos. Then men began to call on the name of the Lord. Hallelujah. Amene. Ona whanaua lea o Setu, o Setu fai mai ua o le fuafuaga a le Atua, ia i ai se fatu na te suiina ia Apelu. Ona sau ai lea o Setu. Whanaua lea Setu o Enosa. Amene. A o ona pō ia, o lona uiga e tau mai ai tatou, o kama ia na filifili lelei, na filifili tonu, na filifili sao, na filifili faale-Atua. Mai le taimi lea na valaau ai lea o tagata i le suafa o le Atua soifua. You can only call upon God when you choose Him. Amen. Amen. E se le manaia o lea mea. Leaga le mea e sili ona matagofie. Every morning a o fai assembly a le aoga lea, there is nothing compare le sound o tamaiti ae pepese. Ae savali mai a la e pese pese la e fai le ia le assembly po o Christian songs. There is ese le manaia. Ah, you walk and you hear the sound of praise, you hear the sound of worship. No wonder by this time, men began to call upon the name of the Lord. O se sound matagofie i luma o le Atua. Ae le teitei tupu. E ala ona tupu ua i ai le filifiliga tonu i le loto o le tagata. E le filifili le mea leaga ae filifili le mea lelei. O le a le mea lelei? O le Atua. Amene. When you choose God, the rest will be amazing. A e filifili i le Atua, a e filifili mea faale-Atua, na o mea manuia ma mea lelei. Ae a e filifili le mea sese, e faaopoopo le sese i luga o le isi sese, ma oo ai matua tele le sese. Amene. Ia, o Setu la lena, Enosa, le mataupu la lena e 5, ae faitau atoa la le mataupu lena e 5, ia ona oo mai loa lea ia Enoka, lea na tatou amata mai i le Aso Sa talu ai. O le perofeta, 65 tausaga o Enoka ae fanau Metusela. A o i latou ia na filifili sao, filifili tonu. These are the men, these are the forefathers of the godly choice. Tusa o tamā ia o le filifiliga sao ma le filifiliga tonu. Fanau Metusela. Mai ua uma fanau Metusela, and Enoch walked with the Lord. Walk with God 300 years. Oka 300 tausaga. Amene. And had sons and daughters. All the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Now no wonder, 300 o faamaoni nei tamaloa e savavali ma le Atua. Aisea, e le se filifiliga faigofie. O lea ua ia lakou uma le knowledge of good and evil, but they chose to walk with God. Hallelujah. Hallelujah. Le matautia la le oo mai lenei senituli i nei augatupulaga, ailoga o aware Enoka i lenei augatupulaga, a o lea lava e faaauau le meseniga o lona igoa o ia sa savavali ma le Atua. Aisea? O le pila lena, o le faataitaiga lena e tatau ona i ai fanau a le Atua. E tatau ona i ai tagata e ava i le Atua. Amene. E avea i latou ma faataitaiga mo isi augatupulaga e fai mai. Lea la ua oo mai le taimi lenei, lea ua tatou fiafia, a o le tulaga lena mai o le tama la lena o Metusela, fanau a Lameko, ia o Lameko, na fanau a Noa. See the line? Se matautia o le Atua. E oo lou manatu ma lou mafaufau i le mea lea e talitonu ai Samoa, which is right. A faaletonu lava tuaa ma i ai ni mala i luga o aiga, e i ai lava le mala but e tele le avanoa e toe aveesea ai le mala. Haleluia. Amene. O le alofa tunoa, e leai se mea leaga. E leai, po o le a le ogaoga, lea ua tatou iloa mai nei, po o le a le ogaoga o le leaga ma le amio leaga, e leai se mea e le mafai ona le oo i ai le mana o le alofa tunoa o le Atua. Even the curses upon families, mala i aiga po o nuu, a oo ona liliu ma alalaga tagata ma liliu i le Atua, o le matua selo lava le mea lena i le mana o le Atua soifua. Haleluia. Tiga le tiga o le Atua i le leaga ae a? Sa i ai lava le avanoa mo lona alofa tunoa. Aisea? These are the product of his. O mea ia sa fai ona aao. O le tagata o le mea totino sa faia i aao o le Atua soifua. Haleluia. E le mafai. Ia, lea la e tau atagia i totonu o le soifua ma le ola faale-tagata. Po o le a le leaga o lou atalii. Tiga e oke, tiga la faato, ae te lagona lava e le tatau. E sao lea tala. He's part of you. Ma faamanatunatu lava i le pei o nai lagona na e aumai i le faitauga tusi lenei ma le suesuega lenei. Even our, tatou, ia, tatou matua, ae offend tatou tamaiti ma fai e tatou fanau mea leaga. E i ai taimi e oso ai lou ita, e i ai le taimi e tau faapea ai lou mafaufau, faato nei tamaiti a nai le fanau. Amene. But somewhere, I suppose o le evil nature lea o tatou, ai somewhere, e te lagona o le matua tele lava o le agasala o le a fai. Why? It's your image. Huh? It's your reflection. O lou atalii. O lou afafine. E le faapea a leaga na leai, e i lou foliga, ou foliga, ou genes. Amene. Still part of you. And this is a good teaching for us parents. No matter what, it's your responsibility. And that's God shown his responsibility. Lea ua faaali mai le matautia o le alofa ma le tausi lelei e le Atua o le mea na faia. Ah. Amene. Po o le a le mataga, po o le a le tiga, e i ai lava le avanoa e toe liliu ai. Amene. Foi ngā Abel offered a sacrifice that is godly. Sa faapea ona tuuina atu e Apelu se taulaga faale-Atua. A godly sacrifice. Fai mai le tala a le Faataoto, o le matau iā Ieova o le amataga o le poto lea. Matautia ia, e tele lava o tatou e quote le fuaiupu lena i le taimi o suega, i le taimi o laugatogi, ae le faapena, ae le o le mea lena e faatau ai le mea lea. A, leaga lea e mafaufau tatou i le poto salalau lea e aoao mai e faiaoga ma mea faapena. E le o le poto lena. O le matau iā Ieova o le amataga o le poto lea, ia iloa foi le paia o le atamai lava lea. Amene. A e matau i le Atua, e aoaoina lou loto i le mea sao, i le mea tonu. Amene. Tusa la pe te le i alu i le aoga, ae poto lou loto i mea tonu. pe a e mata'u ia Ieova. Ae a e iloa ia le paia, a e iloa le Atua, mai o le atamai lea. Amene. That's what Abel did. Abel knew God is a holy God. Abel knew the offering that is acceptable before God is a sacrificial offering. O le taulaga e i ai le tau ia te oe. O le aisea, leaga e ese le Atua. E le o se tagata lea e ave i ai lau taulaga. It's not a man, it's not somebody else, it's God. E i ai le tau o le taulaga. Ae le o le pau atu lava lou lima o le mea e sau i luga, o le mea lena e alu. Po o le mea e lelei i lau vaai, po o le mea e sao i lou manatu. A o le taulaga e tonu i le Afioga Paia a le Atua. O i ina la e fanau mai ai le lui lea e lui ai soo tatou i le tatou Ekalesia. Faitau le tusi lea. Leaga a e le iloa le tusi lea, e te le iloa po o a taulaga e fiafia i ai le Atua. Amene. Amene. A e le iloa le tusi lea, e te faia mea uma ona o le poto salalau lele i mo degrees ma mea uma e sao lava. Mai e le poto la lea ua sau mai totonu o le lotu. Manaia e fai e tutusa uma ai tatou. O le matuai manuleaga o le mea lena i luma o le Atua. Amene. E le standardize ina mea a le Atua. E fua le loto fuatia ifo i le taulaga faale-Atua i lou loto. O le standardize ina o mea a le lalolagi nei, democracy, ina ia tutusa uma tagata uma. Evil in the sight of God. A o le Atua ma lona finagalo, o le mea silisili i lou loto. Aisea? E leai se mea e lilo, e leai se mea e asa. Silasila le Atua i mea uma. O ia foi na te taui i mea uma. O le mea la lena e lilo le lalolagi lenei i mea, e pei o se avega mamafa lena. If there's a burden in my heart, is this. The world is finding its foothold in the church of Jesus Christ. Ua maua nofoaga o le lalolagi nei ma le poto salalau i totonu o le Ekalesia a le Atua. Amene. O le Ekalesia a le Atua e fau i luga o le faaaliga o le upu lea. Amene. Amene. O le taulaga la lena na iloa e Apelu. E ui lava o le a fasi tafe le manu, alu ese le manu, o le taulaga lea e talia i luma o le Atua. Amene. It's not what is good. It's what is godly. E le o le mea lelei, a o le mea e finagalo i ai le Atua. Amene. O lau mea fai atu, o lau relationship ma lou toalua, ma lou aiga, ma isi tagata. It's not what is good. E le o le mea lelei, a o le mea e finagalo ai le Atua. E le apalaia na o ni mea e te foai, e apalaia lou olaga atoa. Faafefea e mafaufau i le isi tagata e ese mai ia te oe. Amene? Mafaufau pei o le mafaufau o le Atua. It's just like you. Atonu eseese le mea e te lua mai ai, eseese lua personalities, but you are another human being like her, like him. Amen. O le ulutala o le tatou lauga i le aso lenei, God honors godly choice. E ava le Atua i filifiliga faale-Atua. Hallelujah. God honors godly choice. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei aso Sa. Tatou tulai.